أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qabul була торган дуга тураһында. Авторы Габдулла Әдһәмов. Дугаларыбыз кабул булһын өчен нимә эшләргә кирәк? Безнең дугаларыбыз кабул булһын өчен дуганың ике төп шарты бар. Булар иң мөһим шарттар. Улар үтәлмәһә, дуганы дуга дип атап та булмай һәм әлбиттә ул кабул ителмәй. Ул шарттарның беренчеһе губудия. Губудия дигән һүз башкорт теленең тәрҗемәһендә үзеңнең Аллаһ Тәгаләнең ысын, хакыйкый кулы икәнлегеңне тою һәм тану дигәнде аңлата. Ни өчен? Чөнки, мәсәлән, без дуга кылабыз. Я Раббым бир. Я Раббым шуны насип ит. Бына шул бөтә формалар бир, насип ит. Булар барыһы ла әмер формалары. Ләкин безнең Аллаһ Тәгаләгә әмер бирергә хакыбыз юк. Шуның өчен дуга кылыр алдыннан үзеңнең һәм Аллаһ Тәгаләнең кем икәнлеген яхшы аңларга кирәк. Ни өчен һин Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәһең? Ни өчен Аллаһ Тәгаләнән һорайһың? Чөнки һин бында һүз һәрберебез тураһында бара. Мохтаж. Иң беренче эш итеп, бына шул мохтажлыгыңды, ихтыяҗыңды һизергә, тоярга кирәк. Мин был дөньяла хуҗа түгел. Мин был дөньяла фақат кул гына. Был дөньяла яшәгәндә мин бөтә нәмәгә мохтаж. Киемгә мохтаж, ризыкка, һауга мохтаж, һулыш алырга мохтаж. Тормышыбызның нинди ягын карасак та, бөтә яктан без мохтаж. Хатта Аллаһ Тәгалә Коръәндә хәбәр иткәнсә, без уның кодрәтеннән башка, уның теләгеннән башка бер гамәлде лә эшләй алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә Коръән аятларының берсендә әйтә: Ысындан да Аллаһ Тәгалә яратты һезне һәм һез кыла торган гамәлләрне. Димәк, без кыла торган гамәлләрне Аллаһ Тәгалә яраткан икән. Аллаһ Тәгалә теләмәһә, хатта кулды ла күтәрә алмыйбыз. Шуның өчен әдәм балаһы бөтә яктан мохтаж. Мохтаж булгас, әдәм балаһы был дөньяла хуҗамы, кулмы? Әлбиттә кул. Шуның өчен дуга кылыр алдыннан һәм дуга кылганда мөмин мусулман үзенең Аллаһ Тәгаләнең бөтә нәмәгә мохтаж кулы икәнлеген аңлап, күңеле менән шуны тоярга тиеш. Чөнки безнең дугаларыбыз әкиятләрдәге тылсымлы таяк түгел. Дуга кылдың да булды, һораганыңды алаһың түгел. Иң башта үзеңнең кем икәнлегеңне танырга кирәк. Әйткәнебезчә, безнең дугаларыбыз тылсымлы таяк түгел. Дуга менән без үзебезнең максатыбызга ирешмәйбез. Киреһенчә, дуга ул үзе безнең максатыбыз. Ни өчен? Чөнки хәдисләрнең берсендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә аңлатып әйтә: Һезнең дугаларыгыз гыйбадәттән үзе. Димәк, дуга ул гыйбадәт. Аллаһ Тәгалә Коръәндә хәбәр итә: Мин йендәрне һәм әдәм балаларын фақат гыйбадәт өчен яраттым. Шуның өчен дуга ул гыйбадәт. Үзеңнең Аллаһ Тәгаләнең кулы икәнлегеңне, дуга кылганда гыйбадәттә икәнлегеңне исеңдә тотырга кирәк. Был дуганың иң беренче шарты. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнән мин был дөньяның хуҗаһы
тип һорайһың икән, үҙеңде мохтаж итеп, Аллаһ Тәғәләнең ҡоло итеп тоймайһың икән, тимәк, был шарт үтәлмәгән. Ундай доға ҡабул булмай. Эй, булһа ла, булмаһа ла, һорап ҡарайым әле, бәлки файҙаһы булыр, тип уҡылған доға, әлбиттә, ҡабул булмай. Иң беренсенән үҙеңдең кем икәнлегеңде танырға кәрәк. Һин кем? Һәм кемдән һорайһың? Доғаның икенсе төп шарты тәүбә. Ни өсөн тәүбә кәрәк? Миҫал өсөн килтерәйек. Мин бер ҡәрҙәшем менән асыуланыштым. Мин берәр ҡәрҙәшемде нисектер асыуландырҙым, ти. Һәм хәҙер миңә был ҡәрҙәшем янына барып, унан берәр нәмә һорарға кәрәк. Әгәр мин ғәфү үтенмәйенсә барып һорайым икән, ҡәрҙәшем нимә эшләй? Ҡәрҙәшем иҫенә төшөрә. Хәтерләйһеңме, һин мине теге тапҡыр шулай рәнйеткән инең. Шуның өсөн миндә асыу ҡалды. Минең һиңә бер нисек тә ярҙам итәһем килмәй. Был әҙәм балалары араһында булған мөнәсәбәт. Ә инде әҙәм балаһы менән Аллаһ Тәғәлә араһында мөнәсәбәт ниндәй? Ул беҙҙең хужабыҙ. Бойороҡ бирә, тыя. Әгәр ҙә беҙ уның бойороҡтарын боҙабыҙ, тыйғандарынан тыйылмайбыҙ икән, Аллаһ Тәғәлә асыулана. Һәм Аллаһ Тәғәлә асыуланған килеш, нисек беҙ унан һорай алабыҙ? Оялмайынса нисек һорарға мөмкин? Шуның өсөн доғаның икенсе шарты тәүбә. Үҙеңдең гонаһлы бәндә икәнлегеңде аңлап, иң беренсе сиратта Аллаһ Тәғәләнән ғәфү һорайһың. Унан һуң инде доғаға күсергә мөмкин. Тимәк, үҙеңдең кем икәнлегеңде таныу. Ғубудийя. Үҙеңдең Аллаһ Тәғәләнең ҡоло икәнлегеңде таныу һәм тәүбә ҡылыу доғаның ике иң мөһим шарты.